Shoiscéal Naomh Críost de Réir Marcais, Caibidil a dá. Rint leitheanna in é sin ar thart arás go Cafarnaum dá, fuair has fis go raibh sé sa teach, agus bhí an oiread sin daoine crunnithe an ná raibh slí an fiú amá a bhain timpeall an doras, agus bhí sé ag labhairt an bhríthar lá. Tháinig daoine ag tabhairt parasile chuige ag iompar idir chathair. Nuair na bhéidir lá a teacht ina dhearr mbeadh ar an slua, nach siad ar daoin as a chion, agus tréis tíomh pol a dhéanú, lig siad síos an tradog arón a pharasile ina líontí. Nuair a tháinig Isa an creidú a bhí acu, dúirt sé leis an parasile a bheith tad a paci muite. Bhí cuid de na scríbhithe ina sí an siúd ag smaoiníomar ina crí. Cad a bheith dá seo labhairt mar sin, is Shoiscéal dá é. Cé ad an paci a bhaithú ach a bhain dia. A thug Isa leithre ina spirid go raibh an smaoinú sin ina eagna, agus dúirt sé lá, cad a bhar ní smuinte sin a bhar crí. Cé acu is fusa, a rá leis an parasach, tá de faci muite, ná a íri, tugadh chreadog agus siúil. A chun go mbeadh isagamh go raibh údarás ag mac an duine ar an talú paci a bhaithú, dúirt sé leis an parasile, Deireadh leat, íri, tugadh chreadog agus go an bhaile. Díri sesin agus thug a chreadog leithe agus Jimmy amá as cach. Inas go raibh altacht orthú eile agus gur thug siad glór do dhia a rá, na bhacamar an lehéad seo riú. Chuaigh sé amá a rís cás na farige, agus bhí an slua go léir ag teacht chuige agus éisin a teagasc. Agus ar dul thar brad dá tháinig na léamh mac alfais ina chi an áfig an costam ag dúirt leis, lean mise. Díri sesin agus lean sé é. Agus nuair a bhí sé ag bord ina teach, bhí maran publicanna agus paci ina sí le Isa agus lena deiscbhil, mar bhí maran daobh ag leanúint. Nuair tháinig scríbhithe na pharasana, go raibh sé ag gcithe leis na paci agus na publicannaí, dúirt sé leis na dheiscbhil. Cén fa a bíonn sé ag ihe agus ag áil leis na publicannaí agus na paci. Ar chloisteáil sin díosa, dúirt sé lá, ní ag daoine atá sláán a bhí gá lia ach ag an daoine atá tin. Ní forann na tháinig mé a glia ach paci. Bhí troscú a dhéanú ag deiscbhil ón agus ag na pharasana, agus tháinig daoine a rá leis, cén fa a dhéanann deiscbhil ón agus deiscbhil na pharasana troscú, ach ná dhéanann dá deiscbhil sé trosca. Dúirt Isa lá, an féidir le na hoganna na buanaise trosca a dhéanú le hin don na fuair nua fásta bhé lá. Fad a bhíonn a fear nua pásta lá, ní féidir daobh troscú a dhéanú. A thucaí na leithanta nuair a bheith an fear nua pásta tugadh uathu, agus an sin déanfaí siad trosca leis sin. Ní fua faoi aon duine preban déada gan ruarú a seanbhreat. Da dhéanfú, bhainfa an pláiste rud éigen é agus nua as an sean, agus ba bhiste an stracha é. Na ní corfa aon duine faoin nua a sean séthe. De corfa bhlascu an féin na síthe agus bí idir féin agus séthe milte. A féin nua is saithí nua. Leis a bóide, nuair a bhí sé ag ggóil trí na gcórta Réir, thosaigh na deiscbhil ag struthe na días agus iad ag siúil ina slí. Dúirt na pharasannaí leis, féach, cén fa a bhfuil siad ag déanú ruda na dleithe sa tabáid? Dúirt sé lá, ná léis sé bhríú faoin an rud ar an daimhí nuair a bhí sé ag gá agus ochrasar i héin agus a company. Mar a chuaigh sé isteach a teacht ina amsir abatar an tard sagart agus dihí bulaine na fianaise na dleithanna a ihe achta an sagart. Agus mar a thug fus dá company iad. Agus dúirt sé lá, rinneú an tabad ar son na daoine, ní dhéanú ar daoine ar son a na tabaide. Agus cá bhfuil mac an daoine ina maistear ar an tabad chéin. Bí sa móla a ríomhór na nú, líon his sa mbeadh
cla calú no múseart lín méle dogra